Mama. Kok macam suara Hana manggil mama ya? Mama. Kan kayak Hana itu yang lari ke sana. Mama. Itu juga kayak Hana. Mama. Mama ngapain Ma di sini, Ma? Loh, Liana di sana. Tadi bukan Hana yang lari-lari itu? Enggak, orang ada tadi di sana ngapain kan rusak? Iya. Iya. Nah yuk.